zasé militeri fáñti arrest goríyore zasé añárar ibá dór, añárar Rohingya dór tulíbolla political gorédde. Terrorist ókkolore, beggún terrorist ókkole. AK-47 uddúa, AK-45 uddúa, iín zasé beggún terrorist ókkole bol dedde, beggún terrorist ókkole. Tará zodi 45 rate zasé hoiyóre Rohingyare hosurit bazai faribó ICC court-ot, en tará zodi honó halote no faribó, incállah dua, onora beggúne tulí dóriba, tuáñra statement tulat táiba, añára Rohingyar torfóttu. Tará tulíle añárattú tulíba, ICC-r mazé. Toi genocide háiye de Rohingyaye. Mog bagiye genocide goijjé de Mog bagiye, terrorist Mog bagiye de military. Toi añára Rohingyar zasé, ziyán añárare zasé bisar di, bisar híyan gorá foribó de, añára Rohingyare tulíbolla tará hoilé yían faribó né, no óibo. Toi onora tulíba de beggúne Mog bagir terrorist, Tun Min Naing zibá asé. Ibáre yó Mog bagir fáñti, añára Rohingyare tulíle, Mog bagire tula foribó, Mog bagir terrorist, Tun Min Naing hoó de ítare yó ICC court-or mazé tula foribó, onora statement lekíba, AK-45 right-ore yó tula foribó, military-re yó tula foribó. Min Aung Hlaing tarare tula foribó, beggún asami tará. Indiyare tula foribó, ibár mazé. Ei, Amerikaye bol der tarare, terrorist-ore bol der de, Amerika Donald Trump-e zasé bol der. AK-45 right-ore zasé diyore ham goráibolla ICC court-or mazé. Toi nidducíre ducí banaibólla tará cesta gorér. Toi beggún tebelor mazé ICC court-or mazé beggún bisar iyanor mazé házir ówa foribó. Rohingyattú házir ówa foribó, Bormar military saikkonsi Min Aung Hlaing ítare házir gorá foribó. Mog bagir terrorist zibá asé, ibáre házir gorá foribó. Toi 45 right hoó de iye, ektorfiya endilla soke dekí, sok dehá, terrorist-ore bol der de yían. Mog bagir terrorist, ei tará. Zasé political gorí Rohingya hosurir bazaibólla saá de yían onorattú beggúnottú zanai dá foribó. Ín beggúne hosuri. Bormaye ki goijjé, Bormattú uçá foribó de, Bormaye Mog bagir terrorist ere bol diyé genocide goríbolla. Indiyaye bol diyé Rohingya terrorist-ore genocide goríbolla. Amerikaye bol diyé Rohingya genocide goríbolla, Rohingyare genocide goríbolla. Bangladecor Sheikh Hasinaye bol diyé genocide goríbolla Rohingyare. Tóile Mog bagi terrorist uddúa tula foribó ehón. Ehón ítara saádde military gorá di AK-45 right hoó de ibáye. Ibáye saádde bana military gorá bana military dase case bazai. Rohingyar zibá neta híbare military giya mazé ICC tulíbolla saádde. Ítara duní zonore dec cánti óibo, ítara háliga mari hókumot loi za gorí, héen goríbolla political gorí dase. Ítare mazé eri zaiboi, íte decóre gúrai felaibó, ar tái uttá Rohingya cesta goríbo, military gola felaile, íte uggúa hókumot boni fare né, saát diriya political or mazé. Ba honó hálotor mazé onora óito no diba. Terrorist ítare tula foribó hámaká. Tebulor mazé zingile Mog bagi terrorist, Saikonsi, Borma Min Aung Hlaing ítare tula foribó. Rohingyare tulo, osubida nai. Mamala faisala gora foribó. Ki Rohingya hosuri goijje, ki Mog bagi goijje, ki military goijje, duniyai deikké, yián saf gori faisala one gori diya foribó, incállah, biiznillah. Añára Rohingyaye ki goijje, ki no gori, beggún zane, duniyai zane, ICC court or mazé zane. Toi onora fottí din hóbora hóborir mazé tuliba de Mog bagi terrorist ere dase hámaká házir gora foribó. Añárare ehón Bormaye no zalar, añárare zalar de ehón Bormaye bútor gua zaladde. Bútor gua asé de, ende añáráre Bormaye añáráre zulum no gorer, Mogor di gora bad de. Te Mog bagi terrorist eire hámaká tula foribó. AK-45 gaitottu hámaká Mog bagi terrorist eire hóde, ibáre tolob gora foribó, UN or mazé 45 gaitottu. Zen niki Rohingyare ICC r court or mazé tulibálla hoór AK-45 gaite. Hámaká íbattú zodi bisar táke de óile 45 gaitottu Mog bagi terrorist íbare yó tula foribó. ICC r court or mazé onora bekkúne hoiba, bekkúne foittó din statement tulat táiba, 45 gaitot dóda asé íba terrorist ore bol de diyan, tuáñra hoiba ze añára duniyaiye hoibar bisar gora foredde 45 gaitottu Rohingyalla na statement tula foittó de Mog bagire arrest goríbolla. Iya ulda Mog bagire arrest no gorí, Rohingyare arrest goríbolla. Zar decór mazé te rokto dito zaito saile ARSA ye dómki de, ARSA ye mari fele, haçi fele, ar dase dore manúic ó zai no fare. Te ítara haçi kela faredde, ARSA ki hottú ki asmanottú lamme de na? Nauzubillah. Bangladecor sorkar ókkol baade dase, e dase gerami ókkole tarare bol dedde, hétolla ítara tiki faredde, ítara tái faredde, ítara zulum gorí faredde. ARSA hone hedun, ARSA no. In Rohingyar faáte hái felibo, 2 dine 3 dine hái felibo. Tuáñra Bangladecor zodi sorkare zodi zin gúskur sorkar hodún na ofisar ókkol asé, ine zodi tarare bol no do de óile, tuáñra zodi tarare facility no do de óile, tara honó kudurut nai, ARSA ye Rohingyare zulum gorí zai no faribo kemfor mazé. Tuáñra kúlasa gorí do Rohingyare, ARSA tuli felaile Rohingya tuáñra decór mazé, decólla kúla gorí dibolla no. ARSA hóde íbaye saf dedde, sibi dóredde, dómki dedde, mari feledde, maredde, yíanolla buli tuáñra ARSA hóde íba. Fottí boro boro dhoóñr dhoóñr báiyain ókkol asé, zine boiyóre beggúne dase alosona goríyore cúndor gorí manúic ibáre zate todonto gorí ARSA hóde faáte íba tuáñra saf gorí tuli fela faro no sob. ARSA, Islam Mahad, Folana Mahad, Dosana Mahad, zin asé ín beggún bifaáti manúic beggún tuli felo. ARSA hóde íba, ARSA íba decót táke de, Bormar bútore táiyore tara jong goredde. Ín Bangladecór uore tara dase bari guri guri, bari guri guri, refugee kempe kempe guri guri maincóre dhahathi gorer, foicá hori lutfat gorí feler, dóngco gorí feler, maa boin nirzaton gorer. Ín beggún ARSA loi gúc háiya ofisar ókkol zin asé kemfor mazé zidi hín loi, geramor sontorasi ókkol loiyóre miliyóre, ín nicá faní folana dosana ín dase balbala gorí dedde Mog bagi terrorist ore ARSA hóde íbaye. Onora ibáre cúndor gorí dase todonto gorí ARSA hóde ibáre saf gorí tuli felo, nest nabud gorí felo. Noóile ere Rohingyar cánti no óibo, Bangladecor cánti no óibo, Bangladecottu Rohingya tuáñra honódin abedon loi zai no fariba. Mari félai fariba de, bala zuri Mogor galor mazé dile ítara no zaibo. Ítarare duniyar bisare zodi cúndor duniyar bisare gorí de óile héndilla repatriation ói faribo. Nize baze uggúa rokto diyóre, nize uggúa zaiyóre, uggúa zibá niki hámla goríyóre dase mukabela goríyóre nizor decóre azad goríbo. Híbare goittó no dedde hone, ARSA loi Mog bagi loiyóre miliyóre híbare dase goittó no dedde. Honó uggúa ofisar gúc faiyar ofisarore dhas gorí boro boro thiañ ókkol di fele. Hotóttu dóriyóre íbar no bolo hoiyóre eri di fele. Mog bagir hotá loiyóre, ARSA r hotá loiyóre. Boro boro thiañ di fele. Toi yíanolla añára dase nicá besa thiañ loiyóre añára dase muúmikká athiyai no fari, Bangladecor gúc háiya ofisar asé de, iín loiyóre añára athiyai no fari. Onoráttu híin aró todonto goríyóre, cúndor goríyóre, ARSA hóde íba faáth iínore here Bangladecor sontorasi faáth duwá tinnúa sairgúa asé. Ín refugee kemottu saf gorí onoráttu tuli fela foribo. Toi Rohingya cánti óibo, Bangladecot haçahaçi cánti óibo, Bangladecor bonnaiyo no óibo. Tarár gún tará dase mone zindila mone indila gorí zaiyóre, Arkanor mazé zaiyóre tará zar maramari te gorí, zar rokto te di, dase zar azad te azad goríbolla cesta goríbo ítara. Onora báiyaindóre yián message cán diya zadde, onora cúndor gorí Bangladeshi báiyain beggúne cúndor gorí, córhar báiyain beggúne buzí cúndi só, dehó diya Ruáingga hoctho fadde. Lekin tuáñrar uore uggúa hoctho aái zaibou de, e dase terrorist group iín zodi tuáñra Bangladecór uttú tulí no faró, cíñor uddú hári no faró, tuáñrar decór ocánti fúrai zaibou. Allar torfóttu loi zaibi. Tuáñra kiyólla foicá hori óde hamailé far. Foicá hori dase hárami foicá loi honó ham no óibo. Moóntu zetodin asé, zetodin háramkur ókkolóre bondi ói fanaibó. Háramkur dase ofisar ókkol asé de, ricútkur ókkol, iínoré dase tuáñra bondi ói fanaibó. Dase sontorasi ókkolóre bondi ói fanaibó. Onora yiánoré cúndor gorí dobon goró. Bála gorí foramacá gorí, ki RSO, Nobi Songuro, baade dase aró endilla Islam Mahaz, endilla endilla hodún tin sairgua group asé de. Iín bekkún tuliyóre cúndor gorí mula hári felo. Mog bagir bolo zoggói, tarár bolo zoggói. Ere bútore bútore tuáñralla ítara laçí asé. Bútore Mog bagi hodún asé de, cánti banni, falana banni, dasana banni hoó diya. Dase here neci naci loiyóre. Iíne bútore bútore beggún, beggún terrorist ókkol. Dase Indiattú, Nepalottú, Sri Lankattú, ikkattú ikkattú aní, tuwai tuwai aní, Bangladecór murar bútore adabasi hoó de iín, beggún mili zuli itarare de asór de. Murar bútore uán yián cufa untú Bormattú nicár tablet ókkol aile iín aní gola raitta gorí cúndor gorí, gúckur ofisar ókkol fore dottor mazé itará hassa bar goré de íba loi. Thaim loi loi goré itará. Te ere oinno kiyé ót gorí no fare. Baade intú rasta sáf goríbolla ziín niki decótta garami háramkur dase terrorist ókkol asé, sontorasi ókkol asé, iíne rasta sáf gorá. Rasta sáf goré de iín Ruáingga diyóre gorá bade. Dui lombor Ruáingga hodún asé de iíne rasta boriya sai, hoóñikkattú ára nai, fiya nai, sita nai, intú sai bade. Tará beggún sai samana beggún tará híntu goré diya. Onora beggúnottú dase yián bábi saá foribó. E dase fathi Bangladecór mazé iín ki fathi, iín kiyólla raikkó de. RSO hone ere endilla raikkó de, ARSA hone endilla raikkó ne ere. Uggúa duwa aiyér maa baforé saibólla, Ruáinggar fuain Ruáinggare raiyér diri. Tóile dase uggúa duwa aiyér hín dabai goittó aiyér, dabai goittó hín tin dóriyoré, kissú haçi féler, RSO kissú mari féler, ar kissú dase misá hotá hoiyóre dase Bangladecór gúckur ofisar ókkole hín endilla endilla hoiyóre kissú gereftar gorá bad. Itarar program beggún endilla, endilla soler de. Lekin sorkar hoó de íbaye Ruáinggalla bála gorí bútor gua, bútore dil loiyóre héndilla todonto goré de bicí hom dehá zar. Iín goittó buli endilla fathi iín kittó Bangladecór fathi ókkol raikkó de, ó báiyain, iín kiyólla raikkó de hoó. RSO, Islam Mahaz, Nusalamor group, Islamor group, falana group, iín kittó raikkó. Bangladecór uore kiyór fathi raká foijjé, kiyór fathi gorá foijjé kempor uore. Bekkúnoré oçé goilté óibo, hon ítara dece, decólla báfile, koumolla báfile, Ruáinggalla báfile. Ziín niki ARSA ókkoloré Bormar mazé roiyé, ítararé héndilla gorí héçe, héçe loraito, héçe debóra baijja baijja di uçó. Fúnor hoót tulí tulí baijjó, ítararé cúndor gorí baijja baijja far goró. Tuáñra ere ki group goró, ki goró de ere? Ere goli goli Ruáinggare ottasar goró, Ruáinggare dase genocide goró, nirzaton goró, maiyafuaindóre. Tuáñra ere goró de ki hoi? Ítararé tuáñra cúndor gorí dobon gorí, ítararé tuáñra action lo tuáñra. Tuáñra Allar torfóttu yó faiba, Ruáinggar torfóttu yó faiba, Allaye Ruáinggare dase sáaijjo goijjé mane. Ítara no táile mottor ítara zetúno tetúno zai zai ere cúndor gorí tennin mennin loi cúndor gorí zar zar zaga, zar zar hátiyar tete loi, zar zar rokto te di, zar zar zaga te azad gorí. Bangladecóttu tuli fela foribo, gulam mula ottu azad cíñor gorí. Hári tuli fela foribo. Tóile Ruáingga repatriation ói faribo, zar zar rokto tete di óile nizor decóre nizor rokká goríbolla, nizor gulamittú basibólla foittó zon zaibo. Foittó zon zaibo. Yá ki zar manúic aré tuáre dudabol zaibo. Aré dudabol niyeli tábo. Ibá dase facility di diyóre dase Bangladecór sorkare dók bala, zaniyóre no zane fán gorí tákok bala, pablik ye zane fán no zane, zeto oto, zeto oto itarare thaim beci lamba diba, ar só dibare, Bangladecólla endilla de asé mosibot uggúa aái zaibói de, Bangladece yá fun hárai no faribó. Añárar buzá motabek. Yíanor zoriya onoráttu sóore bore RSO hoóde íba tuli féla foribó. Zulúm céc goittó mone hoilé. Mog bagi terroristottu zulúm de asé bordac gorí no fari, tuáñrar decór mazé asróy loiyé de Islam dec. Musolman báiyain hísabe asróy loiyó, tuáñra zaga diyó, yián cúkuriya onoráre. Házar házar ín Ruáingattú óno cúkuriya ín no faibá. Bodola hín no faibá. Bodola hín Allaye dibo de tuáñre. Ekkánottu mili arekkánottu gabi modot dibo de tuáñrare. Tuáñrar Bangladecór de asé, bekkúne beci gorí hárot goríbo de Allaye dibo de. Beggún Allaye goríbar de bálai. Bálai goríbo de tuáñra Ruáingattú sailé Ruáingattú no faibá. Ruáinga obáfor mazé, Ruáinga ocántir mazé zan basaibar taráttu fóros. Hóde hóde Bangladec, Bormáttu zendilla zan basai no fare, eriye zan basai no fare de ki, yián onorá báiyain de fozondo gorí no sóor kiyólla. Sorkar ók, zonodon focázon báiyain ók, kiyór zoriya ere Bangladecór edún zulúm hadde, edún haçahaçi, mardar kiyólla ói fare de, yián kan Bangladec sorkar no ni? Tuáñra sailé ere security tight gorí dilé, ecók kam ín gorí fare, ecók bonnai ín niyali fare, Ruáingattú, Ruáingalla niyalai fare. Ruáingalla ecók bonnai ín niyalar de hontú, keéngorí niyalar de, kiyór zoriya? Ere Bangladecór gerami báiyain ókkol miyal asé, hóraf manúic ókkol, sontrasi ókkol, Mog bagi terrorist loiyóre join goijjé asé ere. Ere de asé RSO Ruáinga dui lombor, Ruáinga zin asé, Mogor fáñti miliyóre Bangladec adde Arkan. Feni dóra Bangladec. Yián de asé adábaci hóde ine kobza goríbolla sar. Hér bútore dui lombor Ruáinga zibá asé, RSO hóde ibá yó ere cámil asé. Onorá kiyal gorí no farór, buzí no farór. Ín de asé untú Bormáttu tablet ókkol aner, obá tablet ókkol aner. Ere beser, gorer, ikká baade sai saman intú fargarai der. Itarar giya de asé, abá tablet ókkol aniyóre de asé, beser, tarár di. Itará hín besiyóre sai saman, hátiyar, falana, dosana, ostoro, durum, falana, dosana, soil, tel, simit, uin, ogaira, taráttu zin zorurot asé, hín Mog bagilla tuli der. Untú nicár tablet golai der, kintu bála bála sis ókkol Bangladecóttu loi zai óre dergói. Uitará bolbol ói zargói. Itará ere kúñça bañdir, kúñça mari semit loiyóre boro boro bilding falana dosana bañdi, tar soru saman ostoro falana dosana hín beggún zut gorer, fit gorer. Ín eddin Bangladecór uore aibó. Ibá mosibot Bangladecór, zintú Bangladecóttu loi zai Bangladecór fiçor uore félaibo dui din. Ruáingar fiçor uore félaibo. Tohón añára báiyain de cúndor gorí Bangladecór zonogonor focázon báiyain, sorkar báiyain, rep, armi, sorkar, iíne cúndor gorí buzíso, yá gom ladde, yá foicá gorí tuáñrar de asé zin niki hóraf ofisar ókkol asé, ricwot kur ókkol asé, iíne de asé hóraf ore cufai raké, cufai raké, cufai raké rakí tuáñra ore zagar mazé asó, tuáñra iín ót gorí no farór. Decólla yó hóti, Ruáingalla yó hóti. RSO hóde ibá táile Ruáinga honó hálotor mazé honó dinó repatriation ói no faribó. Óito no dibó de itará. RSO hóde ibá, ibá Mog guruf loiyóre ere zibá bir bahádur asé Bangladecór, bir bahádur boro uggúa, ibá dhoóñr uggúa, ziyán boro ibá. Ibá duní mikká ere Bangladecót boro ziyán ibá. Ore Mog bagi terrorist zibá asé Bormar bútore Arkanor mazé, ibáro boro osol neta óilde ibá. Bir bahádur hóde ibá. Duní mikkálla. Toi báiyain, tuáñra ót gorí no farór. Tuáñra RSO hóde ibá. Tará directly Mog bagi terrorist goillé dahá zaibó, dóri faribó, tará no faribó. Ere ítara Ruáinga ókkolor didi gorá bad ham ín beggín nicár guli falana, dosana, ostoro, mostoro, tel, tul, háiddo, maiddo ki gorer? Ruáingar di gorer, ere Bangladecót de asé zatiya manúic ókkol, terrorist, mercenary, ítara de asé, asé gerami ókkol miyáilla asé. Ruáinga hóde hín, gulam hín, terrorist hín, Ín dase ítara gulam banaiyóre raikké de, ítara foicá di gorá bad de, foicá di beggún gorá bad de. Ruáingaré muntu di diyóre gorá bad de. Asól héçe dase gura asé. Thiañr dase bandal ókkol doiya óilde Bir Bahádur, Bangladecóttu Mogor terrorist boro, terrorist dase boro. Bangladecólla yó, Arkanor Ruáingalla yó. Ítara ARSO zin tolobkar, ín beggún Bangladecór Bir Bahádurottú miliyóre, Indiyar uddúa mili, ín dase tará gorédde. Onoráttu saá foribó, tuáñrar uore yó aga fisá ottasar aibó. Tuáñra zodi ín buzí no faro,